et Valerii Maximi libris. Fabius autem Maximus, qui nondī micāre vincere fuit, cum praecipuae fortitudinis Nōlānum peditem dubiā fide suspectum et strēnuae operae Lūcānum equitem amōre coortī dēperditum in castrīs habēret. Ut utrōque potius bonō mīlite ūterētur, quae utrumque animadverteret, alterī suspiciōnem suam dissimulāvit, in alterō disciplīnam paululum ā rēctō tenōre dēflexit. Namque illum plēnē prō tribunālī laudandum omnīque genere honōris prōsequendum animum suum ā poenīs ad Rōmānōs coēgit revocāre, et umquam meretrīcem redimere passūs parātissimum prō nōbīs excursōrem reddidit. Īdem dē simplicī vīvendī modō sēnsit proxima maiōrum nostrōrum gravitātis Spartāna cīvitās, quae sevērissimīs Lycurgī lēgibus obtemperāns aliquandiū cīvium suōrum oculōs ā contemplandā Asiā retrāxit, nē inlecebrīs eius captī ad dēlicātius vītae genus prōlābērentur. Audierant enim inde lautitiā et immodicōs sūmptūs et omnia nōn necessāriae voluptātis genera flūxisse, prīmōsque Ionās unguentī corōnārumque in convīviō dandārum, et secundae mēnsae pōnendae cōnsuētūdinem aut parvā luxuriā inrītāmenta repperisse. Ac minimē mīrum est quod hominēs labōre ac patientiā gaudentēs tenācissimōs patriae nervōs externārum dēliciārum contāgiōne solvī et hebetārī nōluērunt. Quā aliquantō faciliōrem virtūtis ad luxuriam quam luxuriae ad virtūtem trānsitum vidērent, quod eōs nōn frūstrā timuisse dux ipsōrum Pausaniās patefēcit, quī maximīs operibus ēditīs, ubi prīmum sē Asiae mōribus permīsit, fortitūdinem suam effēminātum eius cultum mollīre nōn ērubuit. Attentō studiō nostra commemorāvimus. Remissiōre nunc animō aliēna nārrentur. Perditae luxuriae Athēnīs adulēscēns polemō, neque inlecebrīs eius tantum modo, sed etiam ipsā īnfāmiā gaudēns, quae convīviō nōn post occāsum sōlis, sed post ortum surrēxisse domumque rediēns Xenocratīs philosophī patentem iānuam vīdisset, vīnō gravis, unguentīs dēlibūtus, sertīs capite redimītō, perlūcidā veste amictus refertam turbā doctōrum hominum scholam eius intrāvit. Nec contentus tam dēfōrmī introitū cōnsēdit etiam, ut clārissimum ēloquium et prūdentissima praecepta temulentiae lascīviīs ēlevāret. Orta deinde, ut pār erat, omnium indignātiōne Xenocratēs vultum in eōdem habitū continuit, omissāque rē, quam disserēbat, dē modestiā ac temperantiā loquī coepit, cuius gravitāte sermōnis resipīscere coāctus polemō prīmum corōnam capite dētractam prōiēcit, paulō post brachium intrā pallium redūxit. Prōcēdente tempore hōrīs convīvālis hilaritātem dēposuit, ad ultimum tōtam luxuriam exuit, ūnīusque ōrātiōnis salūberrimam medicīnā sānātus ex īnfāmī gāneōne maximus philosophus ēvāsit. Peregrīnātus est huius animus inēquitiā, nōn habitāvit.